Latinwa man an lanam ki jange ma abedo one of the contestants me member of parliament Clark South. Awinyo lokki me loko ni an cwinya to macalo ladit madit dano ma neno anyim mabor pi kakana. Iloko maber. An atamo ni wan amuru wadong ki gin atima. Alego lucung ducu ma gitimo tic anywar anywar i komgi wabedo piny. Tam moni ni kono gicito i secretariat ka tero kokogi ni meno mere bar wic nono. Gicito giwaco ni cit iciti, cit icung independent nyo pe icung independent. Eni wan atemo 2016. Kwir gimano ki meno ma an lanam ki jange kikome. Amako flag bearer pa NRM very clearly. Gitingo gimiyogi Honorable Ocula ma tye ambassador. And the same thing otimme i kom bedo i kom otopi latinwa. Otimme i kom Kenneth me Kilak North. Ma atamo ni gin atima mudong ki wan lwak me Kilak North ki South, let's join hands. Twero pa gini tye i cing wa ya. Jo moni dok pe gibino ka timo en editing ki botwa kany. Ka dong party NRM pe mito acholi me i Amuru, ci giwacciwa bene ni yer myero obed pe gicim jo ma gin mito. Ci wek jo ociti, wek wan wange ni wape democratic government at all, watye mere in a type of government ma gin gingeyo kengi. Ento labongo eno, wan wabimoko. Okoto dok i bar, otope dok i bar, alanam ki janga tye i ngewu. Aye bedo senior elders me neno ni watiyo kwedwu kacel me nyuto ki gamente ma malo ni amuru dwan ki kara pud winye. Pien wan pe wamito ni kiketwa i kilo, kit jo mukene tye ka tamo ni myero kiketwa i kilo. Meno message man acwalo ki wan lwak mo tye ka kany. Waketo komwa kacel, gin aye loyowa pe. Rwot opwoyo lwak. Joni ma gibino ka cimo dano acima iwa ni wek ket lawic i wigi. Wan ginywalo wa co i amuru kany. Ka pe watye i position ma malo, ci Lubanga yabo nine tye me konyo gang. Ento myero inge ni in itek ki lawoti. Pe itamo ni piny ma ru-ni pe loke. Ka nino mo ru, ngat myero okani en obed an, ki ngat myero okan an myero obed in. Ento ka itamo ni in aye itye i tar, in aye itye malo kunu keni, dok bene ibigiko keni, ci nongo you miscalculated anyimio weng. Ginacoya waco ni abiketo can i kom lukwayo me adek ki me angwen pi bal pa kwarogi. Ento ka pe kwano wang jiri ni eno ma tye i Exodus chapter 20, Caka kine verse 7 kenyo ci kare nongo wi lobo pud obwolio. Nongo pud ineno short sighted. Kadi tye in any kind of lifestyle right now, nge ni gin ma in itye timo en ni idong ki lukakani, idong ki lutinoni, idong ki kwayo watu. Nongo wan nino bene watumo weng ento ibedo ma abola ni kwarogi bitimo tic ki man i kom wan kaka. Ka waneno lukwayone ki man, calo wabolgi pii me iketo can i kom lukwe. Ento ka pe ineno, ci iyom giri matek mada. Ento nino pyerangwen obibino ki wan eni ki acel acel weng. Dong alego wan acoli, wuribe wunu. Wilo kwir pe giwilo awila ya. I amuru kenyo kwir owile, ma wan waneno ki wangwa. Jo mukene ma nyinggi pe bene kikelogi ryeko. Watye ki evidence. An pe atero kokona dong ka mo i secretariat pa NRM. An abitero kokona dong bot Lubanga. ki lega ki atero kora bot lwak me amuru ni wacung wunu kacelo lutino wa ma myero wacwalgi ka maleng en aye otobe me Kilak South, Okot Kenneth me Kilak North. Jo mukene ni lulwoko ya keny ka gitero won keny nongo tye omyero bene waye pud gitye ki kare ka gimito dok acwali pe gitelo ki meno dok wan pe wabiye koni ideg lanam ki jange koni imit lanam ki jange tala goyagi Kong ci pa min dyel. Ka onongo pud pe ingeyo, kit wek inge neno. Nine ka oromo, dongo ato waco ni, nino me lyel aye gimedo, ento nino me yik, nino me lyel, nino me to pe, pe giloko. Nino yik keken en aye gibiloko. Wagiko kong ki meno. Wuribe wunu nine ka oromo. Lubanga medo gum.